Hih ka cih ding pen, maikal ZBC Khawmpi Youth Conference a ka kidemna ka cih ding ahih cianga, a cih dan lian a gen ta ning e. Kei ka min Hoih Lun, Cing Hoih Lun, Bung Hoih Lun khua, Houston, Texas, Zomi Emmanuel Church pan hi. Lai Siangtho kam ngah, Galati a lian 6 a neu 1 pan 18, a thulu khat le khat kihu un. A neu 1, sanggamte aw, mi khatpeuh a gamtakhial a om ciangin Kha Siangtho deihna bangin a nungta note in tua a khialpa a manin a gamtat kik theih nadingin thunem zangin na hu un. Note in zong amah bangin ze-etna na tuahkhak loh nadingun na kikem un. A neu 2, thuhaksa na tuah uh ciangin khat le khat na kihu un. Tua hileh Khrist thukham a zui na hi uh hi. A neu 3, mi khatpeuh bangmah hi lo napi-in amah a kithupi ngaihsut mawkmawk leh amah le amah a kikhem ahi hi. A neu 4, a kuamah peuh in amah gamtatna ciat entel henla, kisial nading a om leh amah gamtatna siksanin kisial henla, midangte tawh ki-etteh in kisial kei hen. A neu 5, bang hang hiam cihleh a kuamah peuh in i gamtatna bang ciatin a ngah ding i hi hi. A neu 6, Pasian thuhilhna a za mipa in ama neihna hoihte khempeuh zong amah a hilhpa tawh zangkhawm ta hen. A neu 7, Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in amah vawhnam khaici mah ngah kik ding hi. A neu 8, mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. A neu 9, tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. A neu 10, tua ahih ciangin hun hoih i ngah simin midangte tungah a hoihin i gamta ding a, a diakdiakin thu upna sungah i innkuanpihte khempeuh tungah i hoih gamtat ding i phawk ding hi. Tawpna, hilhkholhna le vaikhakna. A neu 11, tu-in keima khut mahmah tawh laimal golpipi in lai ka hong gelh na mu uh hi. A neu 12, note in na vun uh na at nadingun a hong hahbawl mite in mihoih ahihna uh kilangsak nuamin a kimu thei nate a kisialpih mite ahi uh hi. Singlamteh tungah Khrist a sihna thu hangin amaute in bawlsiatna a ngah loh nadingun a tuaci gamtat ahi uh hi. A neu 13, vunatna a zang mite nangawnin thukham zui nuam tuan lo uh hi. Hih a pualam gamtatna thu note in na zuihna hangun kisial nuam uh ahih manin note in vunatna na zat ding uh a hong deih uh ahi hi. A neu 14, ahi zongin keima in ahih leh singlamteh tungah i Topa Jesu a sihna thu bek ka kisialpih ding hi. Bang hang hiam cihleh singlamteh tungah amah sihna hangin kei a dingin leitung thute misi banga kei zong leitung thu ah misi mah ka bang hi. A neu 15, vun ki-atna le ki-at lohna a thupi om tuan lo a, mithak nampawl hih ding bek a thupi ahi hi. A neu 16, hih ka thugenna a zui mite a kipanin Pasian mite khempeuh tungah Pasian in nopsakna le hehpihna thupha hong pia ta hen. A neu 17, a tawpna ah ka gen nop thu in ka pum tungah om meima puan pen Khrist sila ka hihna lim ahih manin kuamah in kei hong nawngkaisak nawn kei ta hen. A neu 18, sanggamte aw, note khempeuh tungah i Topa Jesu Khrist hehpihna thupha hong tung ta hen. Amen. Lungdam.